Itinagan ti Ama. Napalabas. Kinumprontar ni Don Leon ni Hepe Salvador, may papan iti napasamak iti mansyon dagiti rugante, ket inawagan na pay iti inutil ti Hepe. Nagtalinaid met akalmado ti Hepe, ngem imbaga na adandanidan marpuog ti sindikato nga da iti San Bartolome. Nakla ti Don iti daytaan ng ngegna. Iti Sabalia Bangir, mariribukan ni Mr. Wong nang runa idinaamuan na naggapo iti presinto ni Don Leon. Napanmet nga ro dayto iti presinto ket kinasarita na ti Hepe. Kabayatan na, inasitgan ni Monica ni Don Leon takayat na daytoy a makasarita. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Papa? Anya ter aramitam ditoy. Amok akaungat nakmanan. Ngamnas kan ang maamwak no apay nga ada nang riribok diti mansyon. Anya ko matibibiyang mo. Ha? Una yun, Papa. Idi kasta pa nagsasauyo. Kasla saan dakon nga ikabkabilangan. Anya ko agapo nga ikabilangan kang. Tapno amom. Awan ti karbe nga Monica. Anya? Gaputa anak daklaang kasta ka di, Papa. Anak? Ha? Asino tinagkuna nga anak ka? Tinag-awagan iti Papa. Awan ti karbengan. Gaputa saan ka nga anak? Anya? Rumbeng laeng amaamuam ti pudno. Tapno saan ka akasla asino amang kontraken mangsit-sitar kadagiti ar-arambitan. Saan ka nga anak? Saan da ka nga anak? Ampun ka laeng! Saan? Apod no dayta? Dayta tipod no. Ampun ka laeng! Ketapno mamati ka. Orayon nak ditoy, taalaek ti pamanek ko kadagiti ibagbagak ita. Ditoy kalaeng, tapno mamati ka nga agpaiso ti amin niya imbagakken ka. Nakasagarak mangted kan kadak kelkatad, nulakit di maramid mo kayat ko. Nalawag na ngek mo, ikang kadak kelkatad. Kabalam ka di alamidan? Good! Talaga na nakakakasalsalita. Iso makustuan ka. Mala, baliwa kumawag. Apaman may saganak ton itad ko ken kakatad. Bye! Duhag palikid ay jay tawin na wakak. Sikulado dakkel pagbaliwan sitwasyon. Boss, ada nasiputan dagiti gwardya ngay marubayan. Anya, tao Don Leon dayjay. Boss, Bilinam dagiti gwardya. Sapulan dano asino man dayjay. Kaltinga Maximo. Agpaiso ka diti na amwak ka ni Papa. Mama. Monica, iha. Padno ka di sa andak nga anak. Padno ka di amay sakla ang ampon. Monica. Padno gayam, Mama. Sa andak gayam nga anak. Ampun dak lagayam.
Uray no saan ada kami ti pudno anaganakan ka. Impatag na kakaspud-pudno nga anak. Amom da ita. Apay nyo inlimod yung kanyak ti amin, mama. Apay asaan nyo nga imbaga kanyak ti agpaiso. Gaputa impagarup ko asaanan arumbang. Iso adya kon imbaga. Impagarupyo, asaan ang maduktalan ni Papa ti amin? Kasta ka di. Nagsakit da ito'y anamuhak, mama. Tsaka mo noon niya ti rumbang nga aramidag. Tsaka mo, noon niya, ti sarita kita. Iha, pag-aasin ko ba? Saan ka gumura? Kasi tinakon-akon. Uray no saan ada kami ti pudno anaganakan ka. Impatag na ka kaspud-pudno nga anak. Amom da ita. Isa pa nga asim kumaiha. Saan ka kumagumurgura? Pag-aasim. Bukas tangarod na din. Suspek itan ni Mr. Wong. Kaslakastan, Simon. Iso na lang ta saan kami ang makapagtignay. Aging gangawan ti maalami anatibker nga ebidensya. Kita man langan niya. Tunggal umay dito ni Mr. Wong. Kanayon nga ibagana ati Diyos ti mang patpatibker kan kuana kadagiti mapaspasamak ita. Ang gayam, adda talaga ti mading aramid na. Simon, suspek pay laeng ni Mr. Wong. Saan pa napanagnakan no adda talaga ti madi nga aramid na? Narding. Ngem aramiden mi ti amin. Tapno makakalap kami iti impormasyon kan ebidensya. Ket no mapanagnakan at talaga nga adda ti sabali nga aramid ni Mr. Wong. Rumbeng la ama aristar. Ket ikaro na dagiti basol na. Naragsak ka matngatan, Leon. Di mo man lainikan mo titipatag, tikinid daw ko kan ka. Anya ko maaga po apat gaktikid daw mo, Chona. Nalipatam ka din. Anagilimod ka kanyak. Leon, Mano atawan alino ko na, Chona. Nabayag apanawan niya inlimod mo kanyak ti amin. amom ka dino apay nga inaramid ko ti kasjay. Gapukan ka. Gaputa ay ayatan ka. Ay ayatan na. Ha! Kalukuan! No ay ayatan na. Saan ka kumaanagilimad kanyak? Saan na kumaalinoko? Saan ka, Alinoko? Inampun ko ni Monica. Kaputa na ragrag ti sikog ko idi adda kay di abroad. Anya? Dahita ti agpaisol yun. Naragrag ti sikog ko idi adda kay di abroad. Gapo iti panakaikaglis ko iti banyo. Kabulanak idin. Saan ka makaawid? Gaputa na patag ti as-asikasuan ti abroad. Awanan ti sabali a pamuspusan a napanunot ko. No di ti agampun. Tapno da masangputam nga anak tahano makaawid ka. Kat ni Monica, tinampun ko. Amok, sigurado ang maladingitan ka no awan ti masangputam nga anak ta. Nang runa kat amutang agpadpada sa anak ko ngagsikumpay. Kapo iti diferensya iti umaryo. Isu nga inaramid ko ti kasjay tapno saan ka masakitan. Isu nga inlimod ko kan ka. Tapno saan ka maupay.
Urayan niya pa'y tirason mo. Bindot lata tinaramid mo, Jonah. Ang dadatalata linugot at gaputain limod mo kanyak ti kinapudno anarigregayam ti sikog mo. Linugot at laing Jonah! Sana na nakita dagiti gwardya di marubayan, boss. Aniya. Manalmat na kita, gwaldya. Nagsimple lang imbilin ko. Sa pulan da malubayan, ngam saan da pa'y nakita? Boss. Saan tayo amono anya pinaliw da ijay tao? Saan tayo amono anya impadamag na kini Don Leon? Hangem talaga nga tao ni Don Leon dayjay, boss. Sigurado da ita. Awanan sa bali payak paliw kada tayo, no saan Don Leon? Sa bagay mo't kiti, boss. Sayang, ta sana ka magwaldya da ijay tao. Nasaysayat ko man na mag. Tapno maamuan tayo, no anya talaga makakapo, no apayak palpaliw. Ma'am Jonah, gusto ko man. Itay ka pa'y ngagsangsangit. Diyak lang amin ninamnama kas jay ti agbali na reaksyon ni Leon. Ising. Ti amok at maawatan nak. No ibagakan ko na ti makagapo. No apay ang kapilitan na nagampunak idi. Ma'am Jonah, Ngamsaan mat kaya man. Narik nakakaslawan anya man nakan ko na ti impudlok. May papanitipudno na pasamak idi. amangan numaaklon na matlaang ti amin, ma'am. Naklaatla siguro ni Sir Leon. Isu akas jay ti reaksyon na. Gustoon, Ma'am Jonah. Saan ka kuman ngagsang? Gusto ko man. Diyak lamalaptan ti magkikising. Talaga nagsakit na ito yan napasamak. Ay, mabit lang, ma'am. Inakitaan no asino jay pimanaw. Nabayag asan ngay may dito simbahan ni Monica. Nalabit alaplapdan ti amana. Amom matan ni Don Leon. Angam sa nabali. Tano adda tinapatag nga impormasyon ngay bagana. Sigurado nga umawag matlaang dayjay. Sapay la ko mga rudta kastang agpay sunarding. Madanagan ak namin. Agure ka man, Simon? Adda ka di ti amom? Asaan ko nga amo? Ne, awan met narding. Apay nga ro da kasta ti saom. Sika na mismo tinangibaga narding. Sa bali ti ugali ni Don Leon. Iso ang makapadanag metlat ti kasasad ni Monica. Nabilin kung dagiti buyot tayo, amo. Muda, tararamidan da. Nasayat no kasta. Sigurado ngamin, anapagad ti kaaddak dito'y safe house. Nalakalaeng aparaotnak dito'y ni Mr. Wong. Amo, Ngam saan nagapamaysaan iti dayjay ngayon, Jay. Jak itulog asyakid din ti mamaysaan na. kinapudno na amo. Kasla naglaylo dagiti buyot na. Manmano ita, ti makitkita dagiti nabilin at tao tayo. Agan-anad niya min dayjay ngayon, Jay. Amunan, amapalpaliiw ti amin abignay na. Iso, alikliklikan nan ti agbito. Imawag ti kontak tayo, boss. Paitulod na kanon adagos dagiti kasapulan tayo nga igam. Nasayat nga no kasta. Nas ka na nabilag dagiti ikam tayo. Tapno ulayan niya pa kita langet isang bay Don Leon. Kabalan tayo sopaan. Pudno day ta, boss. Dagiti tao tayo adda kabangi-bangili. Nakasaka na da ka din. One, boss. Nabilin da na naimbag nga umay dadagos no bilang lang. Kano eksakto'y dadatayang dagiti ikam? Nurabi no bigat, boss. Nasayat nga kasta. Halaminan tayo amin. Tapno agbalay na pigsag klopo tayo.
Saan tayo paateo, Don Leon? Jak pulos impagarop daytoy anadoktalag. Jak pulos dinamnama. Ngamin. Amin gayam dagiti laklak amok ita kinarangay. Kat saan ko maamay kari para kanyag. Gapot ang may saklagayam nga ampon. Nagkasangan. Nagsakit. Arignaan. Urayan niya ti aramidag. Saan ko lata mailiwliwag ti amin. Nagsakit. Dagiti insawang kanyak ni Papa. Awanan ti umasping iti sa anariknak. Apaman anang ko dagiti malikas nga inibatan na. Talaga. Monica, iha. Lukatam ko ba daytoy? Ni Mama, Iha. jaklatan nagtimtimag. Talaga adyak pa ila kayat ti makisarita iti oray asino. Kayat ko ti agmaymaysa. Pinadas kong inawagan ni Monica, Narding. Agam saan ko makontak ti cellphone na. Abay ngay. Diyan ka mo, Narding. Nakakarulakat nga roden ngagdanagak. Simon, saan ka ngamin ngagpanunot iti negatibo? Saan ka ngagpanunot iti uray anya laditan? Mamatiak ang natalgad ni Monica. Nalabit nga agan annad laeng. Iso asaan nga agparparik na kanyat. Sapay la ko ma, takasta nga agpaiso, Narding. Sapay la ko ma, tasaan nga agpaiso ti pagdandanagak. Nga amangan no adakit din dakas na napasamakan ko na. Anya ko matidakas sa mapasamak ken kuana. Narding, saan ta maibaga na talgad ni Monica iti sidong ni Don Leon? Kat day ta ti pagamkak launay. Apakiso. Awan pa iti garahe ti lugan ni Papa. Sigurado anak katurog matanda mama kanyaya isinga. Gaputa dandanin tumang nga terapi. Napinta sa gundaway kanyag daytoy. Tapno makapanaw ako dito mansion. Itatanaam mo ako na sandak gayam apudpud nung anak da papakin mama. Kasayatan nga rot no pumanaw ako dito ay. Tawan mo't gayam karbangak nga agnad dito yung mansion. Dagiti rugante. Tila ang parikot ko ita. No kasano ang makapuslitak iti kwartya. Nga mangkita ak itinapinta sa gundaway. Naskan ang makapanaw akon dito yung mansion. Agbaligi nga ni Monica iti plano na. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Itinagan ti Ama. Napalabas. Kinasarita ni Monica ni Don Leon. Ket dita. Saanen analapdan pa'y ti Don Tibagina. Ket imparupa na iti balasang asaan da apudpudno nga anak ni Monica. Nalaos tila ding iti balasang itinaamuan na iso ang nagsangsangit daytoy. Iti sabali abangir, adda nasiputan dagiti tao ni Mr. Wong nga imarubayan iti pagtaengan ti inchik. Ngem napaay dagiti buyot daytoy amang kemeg iti nasao a tao. Iti may sa arabii, adda ti plamplanwan ni Monica. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Sigurado anak katurog matanda mama kanyaya ising. Gaputa dandan ito mga terapi. Napinta sa gundaway kanyak daytoy. Tapno makapanaw akon diti mansyon. Itatanaam mo akon asandak gayam apudpud nung anak da papakin mama. Kasayaatan nga rod nung pumanaw akon ditoy. Taawan mo't gayam ti karbangak nga agnaod diti mansyon.
dagiti rugante. Tilaan parikot ko ita. No kasano ang makapuslitak iti kwartya. Ngamang kita ak iti napinta sa gundaway. Nas ka na makapanaw ako dito mansyon. Saan nakamay ka rin dito'y? Tamay saklang nampon. Iso arumbang lang ti kastoy nga aramidag. Agan na naglangan. Agurayak iti nasayata kong daway. Tapno saan amadlaw ti asin uman. Ti ipapanaw kon dito'y mansyon. Boss, kapay adi ka pa'y lamaturog. Adala man ti rabi. Sarak pa makatulog, Maximo. Sak maramono apay kastuyak. Tsaka mono kanya mang bulbulibol kanya kita. Pampanunutam ka dilat tati maipapan ka ni Don Leon, boss. Saan ko maliklikan panunutin dahil jay, Adon Leon? Iso makakapu amin dagiti mapaspasama kita. Boss, Iso alombang makapanunot ako na pintas wakas, ama ipatungpal, tapno mapalas tayo dahil jay, Don Leon. Itakasta, masulot tayo ni Likali Kosyo, ket na tayon ton masulot dito'y San Bartolome. Saan lataan nagawid ni Sir Leon, ma'am? Sumagmamanon arabi asaan anagaw away. Amok no anya ti makagapo, ising. Ha? Anya, Ma'am Chuna? Gapo ka ni Monica. Anya? Ti kayat ni Leon. Papanawag dito'y mansyon ni Monica. Ngam saan ko ang maaramid ti kasta? Ay, unay ang nukastagayam ti kayat ni Sir Leon. Isungad adamanan amati kawak kita. Tsaka munoan niya ti rumbang aramidag. Ala, ikararag tayo. Asapay la kumata maurnos metla ang ti amin, ma'am. Sapay la ko mga ron, ising. Ala, ingkayabaanan ni Monica. Agigidan tayon nga agar mo sari. Monica, sikamat gayam. Naimbang agsapam. Padre Simon. Monica, apay nagsangit ka man tan. Anya tinapasamak. Nagtalaw ako ni Jimansyon. Anya. Angam, apay Monica. Anya tinapasamak. Adang amin na doktalak. Ikatam mo kasaan ako na maikari i Jimansyon. Iso ang nagliba sa kapimanaw. Sinigurado nga awan tinakasipot kanyak. Tinasayat. Umay ka. Umunag ka pa, Monica. Dito'y tipagsaritaan ta. Ma'am, awan ni Monica. Anyang awan? Anya ti kahit mo asawan, ising. Ma'am Chuna, panagkunak kat pimanaw ni Monica. Awan ti daduma akawas na. Anya? Diyos ko. Daytoyan ti pagbutbut ngak. Ma'am Chuna. Awanan ti anak ko. Pimanahon ni Monica. Ma'am Chuna, di kay agdanag. Padasak nga awagan ni Monica. Bareng sungbatan na ti awag ko. No pagsisilpok dagiti pasamak. Talaga mapanjay atap ko. Ngadda pa kainaigan ni Mr. Wong kadagiti mapaspasamak. Nadnadlawa kayat na nga imamag ni Don Leon. Tunggal at dati saan anasayat ang mapasamak dito'y San Bartolome. Kaslangan iti daytoy naudi nga statement na. Nalawag ti imbagana, asigurado kano nga da pa kainaigan ni Don Leon kadagiti nakaranget ni. Ngam sabali mat titurungan ti investigasyon, bayat ti panagtulid ti aldaw. Ay, ibagbaga ti kaduan. Ti kano agtatakaw,
ket kagura na ti pada na ngagtatakaw. Posible nga rod akakompetensya ni Mr. Wong ni Don Leon. Ididamo, nagsosyoda. Ngam kalat asimina ni Don Leon. Posible nga tanga dati rimswa asaan da nagkinaawatan? Iso asimina ni Don Leon? Apama na nagsina da iti negosyo. Kala at matan anadlaw ti amin. Ti saanen anasayat at trato da iti tunggal maysa. Isu at talaga amapan jay atap ko. Agpada da. Ngad ti saan anasaya at nga aramiden na. Kat sigurado. Ngad da pa kainaigan da. Kadag iti mapaspasamak dito'y San Bartolome. Anya tinakagapang, Monica. Apa yan nagtalaw ka? Gaputa. May saak lagayam nga ampon. Ah, Day tatiak paiso, padre. Imparo pa mismo kanyak ni papati kinapudno. Nasakit dagit inibatan na abalikas. Monica. Awan ti karbangak nga agnaad iti mansyon dagiti rukante. Iso ang nagtalawakon, padre. Yamin, sa anak matgayam apudpud no, arugante. Ala, patid ka rin ti pakinakam mo, Monica. Mamatay ang masolusyonan ti amin. Padre. Anya ti panggap mo ita. Diyak pa'y mo, matikawag. Basta ti kayat ko. Saan da ang maamuan ko mati ayan ko. Iso adito'y simbaan ti nagkamanga. Tamo ka na talgadak dito'y. Ala, umyan ka pa ilang arod. Adda bakante asilit dito'y. Agyaman nak, padre. Kat may saab anak ti ipakahasig. Awan ko mati makaammo iti kaadak ditoy. Ilimod yu ko mati kaadak ditoy, padre. Talaga adyak makontak ni Monica, ma'am. Saan nga agriring ti cellphone na? Diyos ko, napnapananan ni Monica. Adyak matam mo, ma'am. Ti gwardya, imposible adi na nakita ni Monica Pimanaw. Wan nga agpaiso. Mabitla ang nakasaritak ti gwardya. Naskan ang maamuak no nakita na ni Monica. Maximo, normal lang panagpatalay mo lokan, ha? Tapno sanda makatlaw. Matungpal, boss. Talaga ngal-ngal yatak ni Don Leon. Boss. No, hindi pa ila kumakat impatungpal tayong ti plano tayo kanuana. Awan ko man ti parikot ita. Oh, sana pale. Ano ba'y kung taway tapno may patungpal plano? Anya ti kayat mo asawan, boss. Umil-ilitan lobong, Don Leon. Saan makalisi day chay? Boss, asitagtahan iti mansyon dagiti rugante. Basta'y nayadam lang agpatalay kotse. Tapno saan dumlaw dagiti kwalcha mansyon. Nalawag ka di kada kayong tinagsasaritaan tayo? Winjip! Ala, agtig na kayon. Piwan Mendez, Hepe, kumusta ti papaaramid ko ken ka? Anya ti development na? ladingitag hepe. Ngam awan pa'y apulos tinaduktalak. Kasta ka di? Wan hepe. Ngam saan na bali? Tay kagumak ngay pamuspusan ti amin. Ala, dakkel laki di ti maitulong ti anyaman a maalam nga impormasyon. Kawawag laong na iti gwardya iti mansyon. Anya tinyawag dagan ka. At kanon adlaw da alugan. Anamidwa na limabas iti sango ti mansyon.
Anya, Day tatagpay so amo. Kanadapay may sangay bagana. anya pa'y dayta. Sapsapulan ka no ni Mayora, ni Monica. Anya ti kayat mo asawan. Awan ni Mansion ni Monica, amo. Pimanaw sa kano. Nalabit ana amiris na niya awan ti karbangan na ijay mansyon. Amo. Nasaya at matno kas jay nga awan gaya man ijay balay na jay nga pon. Mabalinan niya ag sublitay jay. Jak ngamin kayat amakit kita tilanga day jay nga ampon. Tamay palagip ti panangilimod kanyak ni Jonah. Boss, itinamidwa nga ilalabas tayo dyan sango ti mansyon dagiti rugante. Nadlaw kong awan ijay tilugan ni Don Leon. Kastabat lang nadlaw ko, Maximo. Sa tino katayan na. Boss, Anyaman nga ta nalalamidan dahi jay tao. Apay nga awan ijay mansyon na. dahil tatisan tayo amasong batan, no ita, boss. Ngayon sa nabali, tapat check nga damit lang ti maamuan tayo kadagiti masungat nga aldaw. Sabay lang ko ba? Tapno masakbayan tayo anyaman pangpangkapan na. Naligatan, nukalaatan na tayo manan, Don Leon. Nakapasir kayo, Mayora. Adda ka di masapulyo? Hepe, pangasim. Agpatulong ako makan ka. May papanitan niya. Sapsapulak ni Monica. Apay, Mayora. Anya tinapasamak. Diyak pa'y amuno niya talaga tinapasamak. Ngam, kasla nagtalaw ni Monica. Anya? Dahito ti agpayso, hepe. Iso pa nga asim tatulungan ako ma. Tapno masapulak no sa dino ti ayan na. Sigurado ka kada komportable kan iti daytoy asilin, Monica. Uwan, Padre. Agyaman ako, unay. Uray sa magmamanula ang aldaw ti panagnaad ko ditoy. Monica, umyan ka aginggat kayat mo. Dakkel ti na itulong mo, tapno mapapintas ken matarimaan to'y simbahan. Isungad da karbangam. Padre, Ken maysa, nataltalgad ka na da ka ditoy. Saan tayong amuno anya ti paggad nga agur-uray iti sa dino man a lugar apakay sarungam. agyaman ak. Nariknak ti panangisakit yung kanyak, Padre. Balaksit iti panagbalin ko apadi dito'y San Bartolome. Kaslakabsat ka maten, nga uray pa'y naduktalam asaan da kagayam nga anak da Don Leon. Padre, Iswapatib ka ram ti pakinagam mo, ha? Di kagdanag, si dadanak at tumulong kan ka. Apay akasta ti panangkit-kitam kanyak, Jonah. Anya manen ti kayat mo apagparangan. Mapuppukaw ni Monica. Anya ko makanya. Kastalaang ti ibagam, Leon? Mapukpukaw ti anak ta kunak. Anak mo laeng, Jonah. Saan ko aputot ni Monica? Leon, Talaga matasan. Kayat mo, tay itong pakken ka ti adoption papers. Anasukainak, ha? Jonah. anya. Nagalasan ti kasta nga ibagbagam, Leon. Talaga ka di nga awanan ti konsensyam, ha? Talaga ka di atimulangan ti kinadakas mo? Sige! Padasampay tag sa 8 na! Tayo karik asaan lang aday tati maramanam! Agsaw kabay! Marisot pa'y nga tati parikot, dagiti agasawa at Don Leon, ken Mayora Chona Rugante. Gagayem di uliwaya na denggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria.
Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon